Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, bertemu lagi bersama saya Mustafa Wahyu Pradana, yaitu selaku dari host video podcast di channel YouTube sebuah titik nol. Oke guys, kesempatan pada malam hari ini kita akan mendengarkan ya guys, dan menyaksikan yaitu cerita misteri dan cerita horor dari pengalaman-pengalaman yang telah terjadi yang dialami oleh teman kita, yaitu yang bernama dengan Mbak Yanti. Gimana kisah kelanjutan cerita misterinya kita akan dengarkan dengan secara bersama, dan jangan lupa buat teman-teman semua sediakan kopi atau sediakan kletik-kletikan lah buat menyaksikan video pada malam hari ini. Gimana kelanjutan misterinya, gimana terus kelanjutan horornya, kita akan dengarkan di channel YouTube sebuah titik nol. Oke, baik. Selamat malam Mbak Yanti. Malam Mas. Oke, siap. Mbak Yanti, kira-kira ini asalnya dari mana ini kalau boleh tahu? Dari Gerobokan. Oh, dari Gerobokan ya Mbak Yanti ya. Iya. Dan Gerobokannya itu yang berada di area Provinsi Jawa Tengah. Ya. Ya, bener kan, Provinsi Jawa Tengah. Oh ya, alhamdulillah nih. Kalau kabarnya gimana Mbak Yanti kira-kira? Alhamdulillah baik. Baik banget ya, alhamdulillah. Baik, Mas. Oke, insyaallah. Jadi Mbak Yanti, pernah nggak terjadi misteri di mana tempat dan di mana itu yang terjadi, yang pengalaman Mbak Yanti itu selama ini gitu? Pernah Mas. Pernah banget ya. Pernah. Dan itu kejadian misterinya tuh di mana dan waktu kapan tuh Mbak Yanti kalau boleh tahu? Itu di tempat kerja Mas. Di tempat kerja? Iya pernah. Terus di kamar di rumah itu juga pernah. Oh, berarti tempat kerja pernah, di kamar juga pernah? Pernah. Oke. Itu kronologinya bagaimana Mbak Yanti, agar bisa menceritakan sedikit kisahnya secara detailnya gitu. Waktu dan tempat kami persilakan Mbak Yanti. Ya. Pertama tuh gini Mas, aku kan tidur ya. Iya. Kebangun sekitar jam 1 malam. Itu kan ya, kan di depan kamarku itu ada dapur. Iya, ya. Sebelahnya itu ruang makan. Iya. Nah, aku kan ke kamar mandi. Habis dari kamar mandi pas ngelewatin dapur itu kok rasanya gimana gitu, merinding, dingin. Seketika aku kan langsung ke kamar lagi, masukkan lagi. Terus kayak habis itu nggak lama tuh ada kayak suara-suara, ya namanya dapur ya Mas, pasti ada panci, sendok, pokoknya apa aja lah di situ, alat-alat dapur kan pasti ada. Itu tuh bunyinya kayak pada terjatuh. Oh, berarti kayak ketubrak atau gimana gitu? Iya, kayak suara panci terjatuh. Terus kayak suara ada wajan juga terjatuh. Terus kayak sendok itu kayak tumpah dari tempatnya itu loh. Oh, ya, ya, ya. Iya. Terus pokoknya suara tuh ada aja. Terus di meja makan juga ada suara Mas, kayak suara kayak sendok dipukul-pukul ke meja itu loh. Oh, itu juga ada. Tok-tok gitu ya? Iya. Terus kan sebelah kamarku itu ada apa, sumur. Oh, di ada sumur juga ya. Juga. Di situ kan sumurnya ditutupin itu asbes. Oh ya, ya. Lah, di situ juga ada suara Mas, kayak ada orang yang loncat beberapa kali gitu ada. Oh, ada loncat. Iya. Suara air atau suara gimana? Enggak, kayak ada yang loncat. Entah itu apa, nggak tahu. Oh, berarti Iya, akunya udah takut, mau nengok lewat jendela tuh aku takut tuh. Jadi nggak berani aku. oh, berarti merinding dah. Iya. Ketakutan ya? Iya. Juga terus ada pohon, sebenarnya kan ada pohon. Iya. Itu pohon tuh kayak ada suara pohon patah gitu loh, ranting yang patah itu loh. Iya. Itu udah nggak karuan Mas, rasanya itu aku takut. Lah sementara bosku kan tidur di ujung depan, Iya. akunya tidur di ujung belakang. Oh, berarti agak jauh ya? Iya. Nah, pas itu tuh selesai
apa ya, bunyinya tuh berhenti tuh sekitar jam 2:30-an. Oh, berarti berhentinya itu jam sekitar 2:30 pagi. Iya, aku udah nggak bisa tidur itu, udah takut banget mas. Itu Iya. 2:30 suara tuh berhenti, sekitar jam 3-an itu. Aku tak berani-beraniin keluar, nengok kan. Nah, pas aku keluar dari pintu kamar kan langsung dapur kan. Iya. Itu pada utuh semua barang-barang mas. Pada utuh semua. Pada utuh semua, nggak ada yang terjatuh, nggak ada yang berserakan atau apa, itu nggak ada, Oh, utuh semua. Terus di meja makan juga utuh semua, sendok juga utuh. Pokoknya apa yang ada di situ, yang tertata di situ tuh semua utuh, ada pada tempatnya. padahal tadi kayak Iya, jadi kayak suara tuh kayak semua tuh berantakan, dibuang-buangin gitu loh. Iya. Nah, pas itu aku lihat tuh utuh semua. Terus yang pohon itu ya, itu pohon. tak, aku bawa senter, aku senterin mas. Itu tuh nggak ada yang patah, Di center itu nggak ada. nggak ada, patah ya? utuh semua. Pohon juga utuh, nggak patah. Ngeri juga ya. Ngeri kan? Takut itu aku mas, Dan itu sosok apa ya, Pak? nggak tahu mas. Terus sekitar jam 4, bosku kan bangun ya. Iya. Aku coba tanya, denger nggak sekitar jam segini suara ini gitu. Bosku bilang nggak denger, Oh, bosnya bilang nggak dengar. nggak, bilangnya nggak denger. Padahal Mbak Yanti sendiri menyaksikan dan mendengarkan sendiri. Iya, padahal secara langsung aku itu denger sendiri suara-suara itu, tapi bosku itu nggak denger. Ngeri juga. Berarti emang Mbak Yanti yang mendengarkan sendirian. Iya, Dan sampai sampai sekarang pun juga sudah menjadi misteri, belum terungkap itu apa ya. belum, Ngeri juga. nggak tahu itu sosok apa. Yang pasti ya itu makhluk halus mas. Ya, pasti ya bisa jadi kemungkinan ya. Iya. Terus yang sebelahnya itu kan ada ruang makan khusus Iya. kan, khusus aku ya mas ya. Di situ kan di ruang terbuka. Nah, di ruang terbuka itu sebelahnya lagi kan ada kayak pohon pepaya. Itu tuh kayak aku tuh ngerasa kalau makan ya, kalau malam itu kan gelap. Iya, kalau malam gelap. Ya, kayak di luar itu tuh mas. Itu tuh kayak ada yang ngawasin. Di luar tuh kayak ada yang ngawasin. Iya, Itu di sebalik pohon pepayanya. iya. Dan itu sosok wujudnya itu seperti apa itu Mbak Yanti? Nggak tahu ya mas ya. Pokoknya aku tuh kayak ngerasa dari balik pohon situ tuh kayak ada yang ngawasin. Oh, iya. Berarti perasaannya udah nggak enak. Udah nggak enak mas. Rasanya sudah merinding. Udah. Terus aku langsung masuk aja ke dalam rumah mas. Oh, berarti Mbak Yanti langsung masuk ke dalam rumah ya? Ya, Oh, ya. Terus itu pengalaman yang sangat menakutkan mas. berarti itu pengalaman-pengalaman yang sampai sekarang itu menakutkan dan belum kejelasan terungkap, ya. ya. Bisa misterinya belum Belum. terungkap sama sekali ya. Oke. Dan Mbak Yanti pernah nggak kejadian aneh sampai sekarang itu, atau pernah mengalami tentang mimpi yang terasa nyata lalu benar-benar itu seperti yang terjadi gitu? Pernah mas, Pernah. pernah. Itu seperti apa? Kayak gimana? Bahkan itu tuh aku anggap kayak bukan mimpi, Oh, ya. kayak nyata. Kayak nyata ya. Orang waktu itu kan pernah mas tidur aku ya, Iya. sekitar jam berapa gitu. Itu juga aku tuh tiba-tiba kebangun. Itu nyata, aku tuh bangun, aku buka mata mas. Di telapak tanganku sini tuh kayak ada batu kecil hitam. Aku lihat itu, terus aku terpejam lagi kan. Itu badan nggak bisa gerak sama sekali sampai beberapa menit, Badan nggak bisa bergerak. nggak bisa. Aku lihat di sini tuh tanganku ini nggak bisa gerak, rasanya di sini tuh berat banget. Ada batu hitam kecil di sini. Iya. Itu aku nggak bisa gerak mas, sampai beberapa menit. Terus di dalam hati sini tuh aku istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah gitu kan. Iya. Terus dari situ aku tuh langsung kayak pelan gitu badanku mulai bisa digerakin. Terus aku teriak mas. Iya. Waktu itu kan bapakku masih ada,
Aku teriak panggil bapakku Oh, sama ibu juga. Ibu juga kaget. Tanya kenapa gitu ya. Aku ceritain tadi semuanya. itu terjadi waktu udah lama, Mbak? Itu udah ya beberapa tahun lalu. Oh, Udah agak lama sih mas. juga lama juga ya. Ya. Berarti Dan ya, berharap ya nggak pernah ngalamin lagi. iya, iya, iya. Padahal itu batunya tuh berbentuk seperti apa itu, Mbak Yanti? Kecil mas. Kayak sebiji apa sih ya? Kayak biji kelengkeng. Oh, biji kelengkeng ya? Ya. Oh, berarti seperti itu. Nggak tahu itu asalnya dari mana juga nggak tahu. Buka mata tuh tiba-tiba kayak udah ada di telapak tangan sini. Itu aku lihat loh mas. Itu bukan kayak kalau mimpi tapi kok rasanya nyata. Iya. Orang itu langsung aku keluar lari panggil bapakku. Hmm. Dan itu nggak setika ya? Berarti bangun langsung shock gitu ya? Iya. Langsung shock tapi kayak nyata, bener-bener kayak nyata itu mas. Iya. Aku bilang mimpi tapi kok ya rasanya itu kayak nyata, aku lihat beneran itu. Berarti ya tanpa apa ya, dibalik kesadaran ya? Iya. Tapi terasa kayak ya apa ya, bukan itu, bukan kayak apa ya namanya, kayak mimpi tapi emang kayak kejadian nyata. Iya. Ya bisa dirasakan juga. Iya mas. Ya, ya. Dan apakah Mbak Yanti itu pernah apa ya, mengunjungi tempat yang sangat itu menyeramkan dan yang tempatnya itu angker gitu, Mbak? Pernah mas, waktu masih sekolah. Oh, waktu masih sekolah. Iya. Kan ya namanya anak-anak muda ya mas ya. Iya. Pada penasaran kan, Iya. katanya di situ tempatnya gini, tempatnya gitu kan. Iya. Pada penasaran ya nyoba ke situ. Bareng-bareng sama teman juga. Itu tempat seperti apa, Mbak, kalau boleh tahu? Iya kayak bangunan tua gitu mas. Oh, seperti kayak bangunan tua. Iya bangunan Belanda. Oh, bangunan Belanda. Iya. Dan ketika kamu di situ, apakah merasakan hal-hal yang aneh di dalam tubuh atau Kan pas pertamanya ya mas ya dari bawah itu semua ruangan kan kita pada lihat ke situ semua. Pada lihat itu ya, oh ya gini ya biasa kan. Terus pas waktu itu pelan-pelan naik kan ke atas. Nah di ruangan atas itu yang kamar lainnya tuh ditengokin juga nggak ada reaksi apa-apa kan. Pas yang sebelahnya itu ada kamar satu itu, kita kan nengok ke situ semua. Ya. Itu kayak ada suara laki-laki mas. Oh, ada suara laki-laki? Iya kayak teriak gitu. Seketika pada lari. Dan itu waktu siang atau sore itu, Mbak? Itu sekitar jam 7 malam mas. Sekitar jam 7 malam? Ya. Malam. Padahal jam 7 malam udah mati, termasuk sore ya tim kameramen ya? Nah ya, Udah malam mas, udah gelap. Iya, tapi udah gelap. Tapi iya namanya pada penasaran kan. Iya, iya, iya. Kita semua berani-beraniin kan datang ke situ. Ada sekitar 5 orang waktu itu mas. Oh, berarti di masuk ruangan itu ada sekitar 5 orang? Ya. Kan pada penasaran jadi kita ke situ dan ternyata ya memang ada suara itu. Kayak suara hal-hal yang anu ya, hal yang tidak bisa diketahui. Oke. Ya, ya. Dan ini Mbak Yanti, berarti pernah kayak mendengar suara langkah kaki atau panggilan misterius tanpa tahu kesadaran itu sumbernya itu dari mana gitu? Apanya mas? Jadi kayak pernah mendengarkan nggak Mbak Yanti, mendengarkan suatu langkah kaki atau panggilan suara atau panggilan misterius, tapi pernah. Itu tanpa diketahui sumbernya itu dari mana? Pernah. Oh. Dari samping kamar juga pernah mas. Dari samping kamar juga pernah? Ya kayak ada suara orang lari. Oh, berarti di samping kamar itu kayak ada orang lari ya? Iya. Ya kayak orang lari gitu. Dan itu posisinya tuh di jam berapa itu Mbak Yanti? Tengah malam sih mas, sekitar jam 12:30. Oh, jam 12:30 Iya. malam. Iya. Sampai rumah kayak ada orang lari. Kayak ada orang lari beneran mas. Tapi itu ketika dilihat, Aku kan terus keluar kamar. ya. Aku bangunin ibuku. Oh, iya, iya. Ya tak ajakin nengok gitu kan.
pas kita nengok diberani-beraniin nengok tuh nggak ada suara apa-apa, maksudnya nggak ada siapa-siapa gitu, Nggak ada siapa sih. nggak ada, Padahal tapi jejak-jejak kakinya tuh nggak ada. nggak ada, nggak Tapi ada ada jejak suara kaki. kayak lari di samping kamar itu ya. Iya, padahal itu kan posisi pas hujan juga, tapi nggak ada jejak kaki di situ. Iya, iya, iya. Entahlah itu manusia apa bukan kan, nggak ngerti juga. Dan Mbak Yanti ketika itu setelah mengalami kejadian-kejadian misterius ini, itu pandangan dari Mbak Yanti itu tentang dunia gaib itu apakah menjadi berubah? Ya masih sama sih mas, ya ada takut, ya mau nggak percaya tapi itu nyata ya nggak sih mas. Iya. Kita hidup berdampingan kan sama makhluk halus juga kan mas Makhluk yang tidak kasat mata lah ya. ya. Itu ya. Dan itu emang dari cerita-cerita Mbak Yanti itu misteri yang pernah dengar, mana yang paling sulit dipercaya atau yang sangat terasa nyata itu yang bagian mana itu Mbak Yanti? Ya yang menakutkan ya mas ya pas di tempat kerja tadi, tapi yang ngerasa kayak nyata banget ya pas tidur di kamar terus ngelihat kayak ada Ada batu tadi. batu tadi, itu kerasa banget kayak nyata, kayak bukan mimpi kok mas. Oh ya, Itu benar-benar badan itu nggak bisa gerak nggak bisa gerak ya. ya. Dan semisal ya Mbak Yanti ya, Ya. kalau Mbak Yanti kalau semisal disuruh atau gimana itu terpaksa untuk menginap semalam di tempat yang angker demi uang besar, itu apakah Mbak Yanti mau kira-kira? Enggak mas, Nggak mau nggak ya? mau. Kan seandainya ya kalau ada bertemu bos besar nih yang menawarin kerjaan, cuman yang konon katanya tuh tempatnya kerjanya itu kan kayak gedung kayak rumah besar. Nah rumahnya besar itu kan mungkin ada kayak cerita-cerita horornya, cerita-cerita misterinya. Tapi Mbak Yanti di situ itu dikasih uang yang lebih banyak daripada kerjaan di tempat lain. Itu apakah Mbak Yanti mau apa enggak kira-kira? Gaji gede gitu mas. Iya. Enggak Nggak mau mau mas, juga nggak ya? tertarik. Nggak tertarik ya? Enggak. Karena pengalaman yang itu saja Ya nggak akan terulang dari kembali. pengalaman-pengalaman yang udah aku alamin kan mas. Enggak. Karena emang apa ya, kita kan apa ya, emang tidak bisa menempatkan apa ya kementalan kita ketika posisi kerja seperti itu. Ya emang pada dasarnya aku juga kan penakut mas emang. Oh berarti anu ya, dari diri sendiri emang sudah penakut dulu, jadi ketika kalau suruh di tempat horor emang belum memberanikan diri ya Mbak Yanti. Iya. Gitu. Jadi Mbak Yanti ini pernah nggak kayak punya pengalaman tapi yang sampai sekarang ini belum berani untuk diceritakan? Udah sih mas, itu aja. Itu ya, berarti Iya. belum ada ya. Belum mas. Oke. Jadi kayak setelah mendengar cerita ini, yang pelajaran yang kita bisa ambil ya guys ya, yang kita mendengarkan kisah cerita dari Mbak Yanti tadi, kita ini kalau semisal di tempat-tempat misterius itu juga kita itu mungkin jangan sampai berpikiran atau mempunyai niatan, punya pikiran yang sangat ekstrim guys. Terutama nih kayak ada suara kayak gedobrakan, bisa jadi apa ya, kita mau berpikir baik aja, mungkin itu tikus atau apa gitu loh Mbak ya. Iya kalau tikus kan, Iya. kalau emang tikus yang numpain sendok misalnya ya mas ya, itu kan harusnya sendoknya berserakan. Iya, Lah iya. itu utuh. Utuh ya. Iya, Ada suara. itu utuh, masih pada tempatnya, Oh ya, nggak ada yang berantakan. itu yes. Jadi ceritanya dari Mbak Yanti emang kejadian-kejadian di daerah kerja maupun di rumah seperti itu guys. Itu oke Mbak Yanti, terima kasih banyak sudah menceritakan ya Mbak Yanti Iya mas. kisah-kisah misterinya di dalam kerjaan maupun di rumah. Ya. Emang cerita-cerita yang disampaikan oleh Mbak Yanti emang cukup banyak misterinya dan sangat ekstrim juga. Iya. Ya Mas. mungkin insya Allah nanti Mbak Yanti bisa agar lebih hati-hati lagi untuk kedepannya. Iya. Karena kan apa ya, kalau emang dari pribadi Mbak Yanti kalau seorang penakut
kalau bisa ya, kalau semisal di tempat-tempat angker itu kalau bisa ya kita harus berhati juga. Ya. Itu. Oke guys, kali ini kita sudah mendengarkan kisah cerita dari misteri dari Mbak Yanti. Kita akan bertemu lagi di video-video cerita yang akan diciptakan oleh Aden kita tentang misteri di sebuah titik nol. Terima kasih ya Mbak Yanti ya sudah Iya, Mas, menceritakan sama-sama. semuanya. Sehat selalu Mbak Yanti, panjang umur. Iya. Dan insya Allah nanti Mbak Yanti agar kedepannya lebih mentalnya lebih pemberani untuk mendirikan di horor ya enggak kameramen. Nah, kameramen punya Superman dan Batman tuh jadi agak mentalnya agak kuat ini. Oke guys, kita bertemu lagi di video-video selanjutnya guys ya, video podcast selanjutnya. Jangan lupa saksikan terus dan jangan lupa komen dan like dan subscribe di channel YouTube-nya Sebuah Titik Nol. Oke, saya selaku dari host Mustafa Pradana pamit undur diri dan mohon maaf jika ada kesalahan dari kata maupun tempat atau perkataan yang tidak enak di yang teman-teman dengarkan. Oke, saya selaku host pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.